Biphong baki chokchedetlo bu. Ha? Anta ti korpi ji sonla. Ne jat langno pik, langno pik ne. Keladetlo te. Ake kota. Bicycle pik. Ansi ba positive na matha the. Kai ma negative. He, bai korpi nang ta. Ansi ba ke. Oi, chokchedet. Cholo di ansi ba positive na matha the. He, bai korpi nang ta. Ansi ba ke positive na matha the. Kunang di di kami. Ha. Ne do tiki. Arjulong lo korpi. Korpi, lason titi hu. Ni la hu. Korpi, thalang, thalang thiu. Ne ningje lang. Korpi lo ke. Lasi, ne non bang phit to korpi. Pi chuban, pi chuban, dap ni. Korpi. De, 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 de. Ingnek turo to. Go. Korpi. Ne ningje lang. Ha? Ne non hedi. Ne. Ne pera lo. Chalo, chalo, Ekta, ekta thon lo di kami. Chalo, ti pate de. Korpi. Ne ningje lang, ne ningje lang. Kali. Aplang. Kali neng turo. Pader, pader, no. Pader. To, kothon. Kali kok ding. To, thon ang lo. Chalo. Ni lo bo ni dai. Re, re, ko pang le. Kali neng turo re. Thon ang lo. English, English lam na ni, ni tika. Ni thegu i korpi de. Do mani. Areng kilo kalam ke, I'm calling back you na. Oh, okay. Nang ni kira ni kila. Ante ek, ek. Okay, okay, boleh. Okay, okay.